Es lub quav tsev no yog koj lub kuv lub ua yog li? Koj hais los he. Koj khiav tam sim no koj tsis nyob lub no koj lub kuv lub. Es kuv tsis nyob yog kuv lub es kuv muab tsis muaj me tub me nyuam nyob los? Koj tus ntsej muag ntawm koj, koj tseem muaj plhus ntaus kuv, koj ntaus kuv ib. Koj los nyob kuv lub tsev koj tsis hais kuv ib los koj tseem muaj plhus ntaus kuv yog. Koj tus neeg ko koj tsis hais kuv ib los koj tseem muaj cai ntaus kuv yog. Neeg tsis xyaum tsim txiaj yus twb paub tias yus muaj me tub me nyuam yus txawm yuav txom nyem npaum li cas yus kuj tseg lub quav tsev me nyuam nyob los ka. Ib los koj tsis hais kuv koj tseem muaj cai koj ntaus kuv thiab koj kuv tshuav tsis tau rho qws ntawm koj ces zoo kawg koj tseem muaj cai ntaus kuv thiab na. Neeg nyob tsis, cas tsis xyaum tsim txiaj ib qho li. Xyaum tsim txiaj tej me nyuam no yeej tsis txom nyem tag npaum li no na. Koj lub tsev no yuav khawb lab npaum cas tsis muaj twg nyob los yeej tsis tau kom koj los nyob muaj plab muaj ntug na koj tseem muaj cai ntaus kuv yog. Koj muaj ntsej muag kawg koj los nyob kuv tsev tab koj tseem muaj plhus yuav ntaus kuv thiab li koj puas tau kawg li. Koj hu maiv tuaj hais kuv ib los los koj tsis tau hais ua. Sau koj cov nra tawm na, koj tsa koj tus qus yuav ntaus kuv, koj tsis pub koj nyob na, nyob tub qaug kuv tsev na. Ua tib zoo hais ua cas nws ho tsis hais kuv no nws ntaus kuv, ho tseem rho qus yuav ntaus kuv. Koj puas tau hu tuaj hais kuv? Koj tseem rho qus yuav ntaus kuv, koj puas tau hu tuaj hais kuv no tuaj? Kuv hais koj ne. Koj tus neeg ko, tsim nyog koj twb ua zoo hais ib los kuv, koj tseem rho qus kuv. Tus neeg ko, koj ua tib zoo hais cas koj puas paub tias koj nyob koj twb tsis hais kuv npau taws, koj yeej paub tias kuv npau taws, tsim nyog koj twb hais zoo kuv koj tseem rho nkaus qus yuav ntaus kuv thiab. Lub tsev koj lub kuv lub. Tus neeg ko, qhov nyob koj puas tau hais kuv mas? Tus neeg ko, tsis xov tawm qhov twg tawm mus. Neeg tsis tsim txiaj, neeg loj leej neeg tsis tsim txiaj, yus paub tias yus tsis muaj tsev vaj muaj tsev nyob yus kuv tseg lub quav tsev rau me nyuam nyob ka. Koj tseem muaj cai koj ntaus kuv thiab npau kuv taws tshaj plaws no. Ua cas hu tsis npau? Nws tau hu tuaj hais kuv cas tseem muab plhus ntaus kuv. Twb tsis hu tuaj hais kuv ib los na. Npau kuv taws no ho tseem muab plhus ntaus kuv thiab. Tom qab ib yam li tsis yuav tej me tub nyuam tej no ces tom nyob ntu puav, ho nrhiav tau chaw nyob ces tej me tub nyuam ib yam pub os, lawv tej naiv loj lawv nyob ces lawv mam ho nyob xwb. Yog tias ib lub tsev xais, ib lub tsev xais, ib lub tsev xais yuav hu deem mus tag sim neej ho nws yog Yuav nyob cas nyob kuv yeej tsis hais na, tiam sis tsis hu tuaj hais kuv ib los li. Haj tseem muab plhuav vaj huam kuv thiab kuv tsis pub xov na. Tseg kiag ntawm koj tsis xov na. Tsis pub nyob, twb tsis tau nyob twb muaj plaub es li hnub tsev zoo li cas.